อันนี้ผมเปิดแผนที่ของแอค2หมดแล้วครับก็เกือบหมดครับแต่ไอ้ตรงเนี้ยมันยังไปไม่ได้ต้องเล่นเนื้อเรื่องสุดท้ายก่อนครับของแอค2พาร์ทนี้ก็จะพาไปรู้จักกับอดีตของพระเอกนะครับตามหาเกราะของคุณพ่อพระเอกมาจากหมู่บ้านชื่อว่าโอมิครับนี่เรามาเพราะว่าคุณลุงให้มาเอาเกราะของพ่อเรานะครับโอเคเปิดเข้าไปเลย Where is it? How dare you! Oh, young master. I feared you were dead. I came as soon as I could. It's good to see you, Yuriko. You look tired. Are you hungry? Not now, thank you. The Khan's army must have marched past here. Have you had any trouble? A few bandits. Nothing I can't take care of. I've come for my father's... my armor. You refused to wear it at Komoda Beach. A lot has changed since then. I hid it somewhere safe. Come this way. These old bones. I'll get Taichi to help me fetch it. He's at the cemetery. What's he doing there? Tending the grounds, gathering plants for my poisons. Keeps vermin out of our food stores. I'm glad you're not alone. What about Lord Shimura? Alive. The Mongols captured him at Komoda, but we freed him. Others survived. And they're helping you? A few. Lady Masako. Good. She's been fighting alongside the boys since she was knee-high. You'll have to tell me more about that someday. But it's just the two of you? A few others. Sensei Ishikawa. I haven't seen him in years. Does he still act like he's the only one who knows how to do things? Half the time he's right, but his aim is unmatched. He would certainly agree. Lord Sakai, you're back. I wish I could stay, but I hear you're taking good care of Yuriko. You've got that backwards, my lord. Taichi, help me get the Sakai armor. Go. I should pay my respects. ระหว่างที่เขาไปเอาชุดเกราะแล้วก็ไปเคารพหลุมศพคุณพ่อครับตามหลุมศพมันชอบมีจิ้งหรีดนะแต่นี่ยังไม่ได้ยินเลยครับเลยโหแต่งไฮกุเลย
shade my father. His grave close, his soul distant. All things pass away.อันนี้ก็ไม่ได้หมวกอะไรนะครับ แค่แต่งตามเนื้อเรื่องเฉยๆ ปกติแต่งไฮกุจะได้หมวกกันหนึ่ง อันนี้เขาก็น่าจะเตรียมชุดเกราะเราเสร็จแล้วครับ แค่กลับไปใส่เพียงแต่ว่าเราวิ่งถูกทางปะเนี่ยโอเคเปิดปุ๊บอุ๊ยเสบียงJin, help me. Young master? Are you alright? Yes, just lightheaded. For a moment, I thought you looked. Face us, coward! Get inside. หน้ากากซาไกแล้วก็ได้ชุดของพ่อมาแล้วครับ ชุดซาไค I'm right here. มาถึงโลนินบุกเลย อย่าพลาดอุ้ยโอเค Yuriko! เอาไม่ตายซะงั้นอุตส่าห์เก็บดาบไม่เก็บแล้ว Lord Sakai, Are you alright? you butchered them. Is Yarikawa giving us trouble again? The Yarikawa rebellion was 20 years ago. Those men were with the Mongols. Of course. Seeing you like that, I'm still shaken up. I need to catch my breath. By the lake. Your favorite tree. Yes. Come. You said earlier you've been making poisons. Keeps the vermin out of our rice. Can you make it stronger? Enough to kill a man? No one deserves that. Can you do it? The effects in larger doses are ugly. Good. Oh, my lord. Sit with me a moment. Poison has never been the Sakai way.
No Sakai had to fight the Mongol Empire. I need every weapon we have. Tsushima can't afford anything less. The Mongols have changed you, young master. The world has changed. My mother taught me about plants that heal, others that harm, even kill. But they must be consumed. How will you poison the invaders? A blowgun and dots. I've read of their use by a Genji warrior who studied with monks from the west. Will you help me? Promise me you'll remain the good man I know. I promise. I've looked after your every need since your mother carried you. I won't stop now. All I need is something to make a blowgun. Used to be a lot of reeds on the other side of the lake, where the old fishermen lived. Remember? You and your little friend gathered them to make little boats. Ryuzo and I, we'd spend all day reenacting the Battle of Danora. Be careful, Jin. I've seen fires over there at night. Not sure who it is. Don't worry, I'll be back soon with reeds. Go get your reeds. ตรงนี้นี่ไม่แน่ใจว่ามีทางที่เร็วกว่านี้หรือเปล่านะครับแต่ว่าไปเส้นตรงเนี่ยแหละว่ายน้ำเหรอโอ้โอน้องหมาเห่าอีกแล้วหวังว่าเสียงจะไม่เข้าไมค์นะเมื่อกี้ยูริโกะบอกว่าเกาะนี้มีคนอยู่น่าจะเป็นโจรทางไปโอ้โหนั่นไงเอ้ยไม่ค่อยอยากประจันหน้าเลยเกาะนี้นี่วืดบ่อยยังได้อยู่แอค3เนี่ยครับศัตรูโหดกว่าเยอะเลยประจันหน้าไม่ค่อยได้หรอกRyuko was right. The old fisherman's home has been taken over by bandits. คือชุดเกราะสกายดีอย่างก็คือประจันหน้าได้เยอะขึ้นครับเนี่ยทางขวาบอกเพิ่มจำนวนอีก1ครั้งแต่ถ้าเกิดอัปเกรดเต็มก็จะเพิ่มได้2ครั้งครับก็คือประจันหน้าทีนึงเนี่ยฆ่าได้5ตัวเลยถ้าสำเร็จทีนี้หาไอ้ที่ทำลูกดอกจำได้ยังไม่หมดอีกเหรอไม่หมดก็ไม่หมดมา Can only be him. สึก Get down! ยิงกันจ่อคือไอ้อุ๊ยหมดยังเนี่ยโจรขัดจังหวะจังโอเคนะคือไอ้เมื่อกี้ที่ยูริโกะให้มาหามันคือไอ้ต้นที่ผมยืนอยู่นี่แหละผมเก็บไปเรียบร้อยแล้วครับอ๋อนี่ไงคือขี่ม้าไปทางขวาก็ได้แต่ว่าเราชอบเส้นตรงครับเราไปอย่างนี้ ว่ายน้ำไปก็ดูทิวทัศน์ไปครับแหมต้นไม้เขียวแดงขาวถ้าเห็นของจริงอย่างนี้น่าจะสวยนะเนี่ยนึกภาพไม่ออกเลยของจริงอ่ะ Jean, alone in the world. Yuriko?
young master. You caught me thinking about Lord Sakai. I try not to do that. He loved you in his way. Enough of the past. We have a blowgun and darts. All I need now is the poison. Of course, young master. Come with me. I have a small camp where I gather plants and herbs for ointments. And poison. It kills vermin within moments. Make it strong enough for the invaders. มีที่เป่ากับลูกดอกแล้วขาดแค่พิษครับตอนนี้เราจะไปเก็บพิษกัน It's nice to ride with you again. You and Lord Shimura taught me to ride. On that runt pony. You sat so tall and straight in your little saddle. Like you were the shogun himself. พาออกมาไกลเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวซ้ายไหมแหม Oh no, little Jin. What's so funny? I just remembered it was out here you nearly killed your uncle. What? You were 3 or 4. The poor man was trying to teach you how to hold your wooden kodachi. You wanted to chase butterflies. I know the story. My uncle's black eye took weeks to heal. Lord Shimura and your father laughed so hard, I fear they'd both choke to death. I don't remember my father's laugh. He lost his humor after your mother got sick. But you have your father's laugh. Here we are. A gozamat and a campfire. You sleep out here? Only when I spend the day foraging for plants. I'll look for the flowers we need. Rest, Yuriko. I will get them for you. เก็บพิษฆ่านี่คือดอกไม้ม่วง The ครับ seeds, they're poisonous. Another child, Yuriko. Oh, I know. Remember how we gathered flowers for your mother? She arranged them for the little alcove at home. That should be enough. Bring them to me, young master. Your plants. Good. We extract the seeds, crush them, make a paste, and dip the needles. Make sure the dose is strong. It should do what you need. It's done. You're sure he came this way? The old woman has a camp around here somewhere. Listen. Someone's coming. Stay there, Yuriko. Let's see if this poison works. He will regret what he did to Sadamune and the others. ได้มาละลูกดอกพิษมีอยู่2 ลูก I just want his head and the price that goes with it. How much farther? It's around here somewhere. Let me get my... It'll be him. We'll find him. เพ่นกันป่าราบตายอย่างทรมาน Are you hurt, young master? Don't worry. I dealt with them. Sometimes I forget you're a grown man. I forget sometimes too. We should get back to the estate. I'll stay. I need to straighten the place up. Don't push yourself too hard. Hush! You are not a child, and I'm old enough to take care of myself. What other kinds of poison can you make? Always so impatient. There is another.
causes confusion and rage. But the ingredients, what were they? Try to remember. It sounds useful. เควสชุดเกราะก็จบลงได้ลูกดอกพิษมาด้วยอ้าวอัปเกรดได้ What were they? Red leaves? No, it has petals. อันนี้เป็นเควสยูริโกะครับมี2อัน A flower. เดินจินเดิน Oh, not that. Oh, mother. I อัปเกรดอย่างเร็วระเบิดดินดำปงทีนี้ไปอัปเกรดเกาะโดยเร็วแล้วเดี๋ยวกลับมาหายูริโกะเลยเพราะเดี๋ยวเราจะใช้เกาะซาไกครับใช้อยู่3เกาะครับเกาะซาไกเกาะแคลนซามูไรแล้วเดี๋ยวมีเกาะอีกอันตามในเรื่องคือเกาะแคลนซามูไรผมว่าดวลดีสุดละเพราะว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนศัตรูที่ฆ่าครับอย่างเกาะซาไกเนี่ยมันเสียอีกอย่างก็คือข้อดีคือมันฆ่าประจันบานได้5ตัวติดแต่ถ้าเกิดไม่มีประจันบานเลยมันเสียสกิลไป1ช่องครับ Your protection is my duty. This will protect you. Certain to frustrate your enemies. ชุดเกราะเต็มเท่แต่แทบมองไม่เห็นหน้าเลย I'll see you again. ตอนคัดซีนก็จะไม่ค่อยเห็นนะครับอ๋อเดี๋ยวมีอัปเกรดลูกดอกแต่เดี๋ยวรอได้ลูกดอกพิษอีกอันเลยดีกว่าแล้วยูริโกะหายไปไหนละอ๋อนี่ฟึบวาร์ปไม่ได้ด้วยงั้นไปนี่คิดว่าน่าจะได้เควสยูริโกะอีก2เควสแล้วก็จบพาร์ทนี้ครับอยู่บนเนินที่เดิมใช่ไหมเกาะของพ่อพระเอกนี่ก็ดูน่าเกรงขามเดียวถูกทางไหมเนี่ย ถูก What were they? Red leaf? Young master, would you like something to eat? I'm fine, Yuriko. I just need the poison. You are trying to remember the ingredients. They were flowers. You remember them, don't you? The ones I planted at your family cemetery. I remember washing the graves. Father made me hold buckets of water from the lake. He knew it would make you strong and teach you to respect your ancestors. Don't you remember the flowers, Jin? Spider lilies. That's right. With enough spider lilies, you can craft a poison that makes rats go mad. Tear each other to pieces. It's awful. It's for a good cause. Just make it strong enough to work on men. If you think it's necessary, I know exactly where to find what we need. This way. This part of the forest. I was here when I was a child. After your mother passed away. I refused to believe she was gone, so
So I ran from home and came here. Your mother loved to take long walks here. I searched until sundown. I kept shouting for her. But she was gone. And I was lost. You were missing for 3 days. Nearly dead by the time your father found you. I've never seen him so angry. Angry at himself for failing to protect you. I've seen your father before countless battles, and he was never more worried than the sleepless nights he spent searching for his only son. Not much farther to the cemetery. I wonder what your father would make of the ghost. He would disapprove, like my uncle. Don't be so sure. They argued often. Kazumasa thought your uncle too rigid, willfully blind to possibilities. Kazumasa had imagination. Imagination? My father? You're like him in more ways than you know. Careful. Disrespecting the dead. Stay here. Face me! เอาอีกแล้ว มีหลอกก่อนมาด้วย2 3 4หมดไหม5 ตัวรวดแสดงว่ายังไม่หมดสินะอ้าวจิงหรีดแฮะไม่พูดพร่ำทำเพลงครับลุยนักธนูอีกตัวมีแค่2 ตัวหรือธนูแล้วทำไมศพมันยังแดงอยู่มีอีกนี่นาฟึบฟับนี่แน่สักตัวก็ยังดีเปลี่ยนจีน กด R2 ค้างเมนูไม่ขึ้นสักทีนู่นอย่าหันมาใช่นะนี่ไม่หมดเลยก่อโอ้ Stand and fight me! มานี่เลยท้ามาดวลอุ้ยธนูไฟนี่ว่าอุ๊ยเดี๋ยวมองอะไรไม่รู้เรื่องเลยมากไปแล้ว1 คอมโบเต็มไหนตัวนี้เป็นไหนละตัวปัญหาเลยแกเนี่ยไม่ตายด้วย Did you drive them off? Yes. It's safe to look for the spider lilies. Why would we look for them here? Isn't this where you used to plant them? Oh, no, not here. It's been so long. They're in another cemetery. Your great aunt's branch of the family. It's not far. น้าพามาผิดที่ครับค่ามองโกฟรี Yuriko, do you remember? I was 5 or 6. I had a nightmare about this forest. A fight. It wasn't a nightmare. I told you it was to keep you calm. That was real?
I remember men shouting. Our retinue was returning home late one night. We were ambushed by Ronin. The Ronin must have been dangerous. My father's samurai were frightened. Not of the Ronin. Of Kazumasa. Of my father. Why? He and his samurai drove the Ronin off. But Kazumasa pursued them on foot. You could hear their screams. He returned to us just before dawn, covered in blood. Some of his own men mistook him for a demon of the forest. Do you recognize this lake? We used to meditate here. How you'd fidget. You told me to pretend I was a rock, and all I wanted was to swim. The view's much better from the shore. Join me, young master. These old bones need a rest. ได้เลยครับพักผ่อนนะเดี๋ยวจะเป็นลม This time you'll have to keep me from fidgeting. Some of my favorite memories happened at this lake. Stopping a child's fidgeting? Your mother and I would come here when she was pregnant with you. We should keep moving. A grown man, and you still can barely sit We still. can meditate again. After the war. Yes, young master. พาไปสู่ศาลนะครับนะอ๋อควบได้โอเค The cemetery isn't far. Feels much closer when you're not carrying water. จะเจอมองโกอีกไหมเนี่ยตรงนี้ How could they? They may break stone, but they cannot erase the memory of these warriors. Please gather the spider lilies. I can't bear to look. แป๊บหนึ่งครับได้ยินจิงหรีด อ๋อมันก็อยู่แถวนี้พอดีนี่เนาะ My aunt Matsu would weep at the condition of this place. Most of these warriors Yeah. fell in the rebellion at Yarikawa. They deserve better than... ไม่ให้โดดข้ามหลุมศพซะด้วย This is all I could find. It is enough to make the poison, but I don't want our time to end. The Shimura Cemetery isn't far. With a view of the waterfall. Let's go, my lord. อันนี้สุสานใครนะลืมละอันแรกที่ไปนี่สุสานของตระกูลซาไคอันนี้ไม่รู้อันหน้านี่ของชิมุระครับของลุงของตระกูลลุง Kazumasa, I do enjoy our rides together. Did you say Kazumasa? Did I? You ride with your father's grace. Did you often go riding with my father? Lord Sakai taught me to ride a horse. Careful. Straw hats ahead. Wait, I Hey. can mix the new poison for you. อ๋อมาหนูทดลอง How does it work? Oh, it's terrible. Causes madness. They'll turn on each other like wild beasts. Good. Make it. Quickly. The poison is finished. Take it. ลูกดอกหลอนประสาทก็คือทำให้ศัตรูมันตีกันเองครับผม I'll stay here. เห็น1 ตัวละ
แต่มันน่าจะยิงตัวที่มันใกล้ๆกันหน่อยเอาตัวบนสะพานดีกว่า1 2 3 4เดี๋ยวนะขอเก็บตัวนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปปาไปพ่นใส่พวกนู้นอย่าเห็นนะชึบปั๊บโอเคโอ้ยไม่ต้องเห็นเลยโอ้อ้าว But we must set an example for our people by remaining true to our code and to ourselves. The poison's just for now. After the Mongols are gone, I won't need it. โอ้โหก็เยอะเหมือนกันนี่นาเฮ้ยอย่าบังดิโอ้โหมันไม่นิ่งกันเลยงั้นสังหารตัวนี้แล้วกันเอ้าเห็นอีกโอ้ยอันเนี้ยเอาออกไปได้ไหมรู้ว่าผิดกระบวนท่างั้นเดี๋ยวเองโดนต่อแล้วกันอยู่คนเดียวเนี่ยเฮ้ยอะไรนักหนาเนี่ยนี่แน่ตีกันไปนะไหนฆ่ากันตายยังอันนี้ก็บ้ามาตีเราต่ออุ๊ยบ้าแต่เก่งใช้ได้เสบียงเยอะเหลือเกินเหลือ2ตัวใช่ไหมแต่ลูกดอกหมดแล้วนี่เฮ้ยโอ้โหเดินมาที่หน้าต่างเฉยประจันหน้าเฮ้ยมันประจันหน้าได้เมื่อกี้เดี๋ยวดูนะวืดชัว ไอ้พวกนี้ประจันหน้ายากอ้าวได้ฮะมีอีกเหรอนี่กูเหลือ4เลยนี่หว่าเอ้าไหนอีกอะเอ้าเราไม่เข้ามาเมื่อกี้เอาไงเพ่ตอนมันเก็บดาบเข้าฝักมันจะชอบใช้ท่าที่กันไม่ได้เลยต้องระวังเลยยูริโกะลูกขนูไม่เต็มเหรอI thought we rid ourselves of those bandits. Not bandits, straw hats. Ryuzo's men. Where did that young man go wrong? I ask myself that all the time. After all this, I'm worried about the Shimura cemetery, my lord. Would you check on it with me? Of course, Yuriko. Let's have a look. เควสไลน์อันนี้ก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นลื้อความทรงจำของจินนะวัยเด็ก Are you tired, Yuriko? No, Lord Saka. This is the best day I've had since our afternoon at Lake Oni. I don't remember that. You are sure that was me?
It was so long ago. You must have forgotten. ข้างหน้านี่น่าจะใช่โอเคลงม้าลงไหม The war hasn't touched this place. คือผมก็ไม่เข้าใจนะว่าเวลาทำสงครามของมองโกเนี่ยเขามาทำลายหลุมศพทำไมอันนี้ไม่รู้จริงๆนะ Do you remember, young master? We'd pay our respects to the Shimura warriors buried here, then spend the afternoon writing poems. I remember, Yuriko. Let's write one now. แต่งไฮกุเควสละอันเลยมั้งเนี่ยUnmoving mountain. The works of men are frail. Life blossoms and fades. Well said, my lord. The proud do not endure. The greatest of us fall in the end. We should return to Omi. I'll stay a while. I know better than to argue. Good. You learned something today. Kazumasa used to say Lord Shimura was too concerned with that castle. The strongest point on the island. He equated strength with the huge, the immovable, like a mountain. He had a point. Doubt and indecision have destroyed armies. In the midst of battle, true leaders must stay rooted, stand firm. But look at that waterfall. All that immovable rock yields to water. The strength we need is all around us. I have one more place I would like to visit, my lord. When you're ready. กำลังลังเลอยู่ว่าตัดจบพาร์ทนี้เลยหรือว่าเอายูริโกะให้จบอีกเควสหนึ่งไปเลยยูริโกะเหลือแค่เควสเดียวต่อไปเลยแล้วกัน Lord Sakai. Excuse me. The cold wind is getting to me. Yuriko, you're not well. Nonsense. Let me take you to Akashima. They can treat you. We have to visit someplace special. Where? It's not far. After that, I promise we will see your healers. Fine. But if you start feeling worse, we go straight to Akashima. Of course, my lord.
Always so stern. Where is this special place of yours? You'll see. You cannot tell me? I won't have to. น่าสงสัยที่ไหนน่า Lead the way. Let's see if you can keep up. Careful, Yuriko. แล้วนายอยู่ไหนเนี่ย ไม่ยอมนำเรา บางทีม้ามันก็วิ่งตามถนนให้เรานะครับ หรือตาม NPC ให้เรา แต่เควสเนี้ยไม่ตามต้องวิ่งเอง Do you know where we are? There's an onsen around here, isn't there? ไอ้น้ำพุร้อนอันนี้ผมก็มาแช่ไปแล้วแหละ Shall we take a closer look? มาแช่ไปตอนเปิดแมปนั่นเองครับ Isn't it beautiful? Very. Why are we here? Are you upset? I hope it's not wrong of us to come. I don't understand. It's so painful to see you weighed down by sadness with Lady Sakai and the little one. Yuriko, are you alright? It's nothing. I just felt a little faint. When did you last eat? Yesterday, I think. Wait here. I'll find us something. I'm not a child. Please, Yuriko. Rest here a moment. As you wish, since you ask so sweetly. I'll be back soon. Maybe there's game nearby. ยูริโกะนี่ไม่รู้หลงหรือไม่สบายนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเห็นพระเอกเป็นพ่อพระเอกแล้วปึ๊บมาหาอาหารให้ยูริโกะกินดันไม่กินข้าวตั้งแต่เมื่อวานไหนว่ากลางคืนซะด้วย จะเห็นอะไรไหมเนี่ยนั่นไง A boar. 4 โต๊ะ I bring this to Yuriko. Make her eat a little. ได้โบนัสเป็นหนังสัตว์นักล่าเดี๋ยวเอาไปอัพไอ้พวกถุงใส่ลูกดอกซะเลย แต่ไอ้พวกต้นพืชที่เอามาทำพิษนะพวกนี้ผมว่าหายากพอควรเลยนะ มันอยู่เป็นที่เฉพาะเจาะจงมากเลยครับ Yuriko! Yuriko! Her horse isn't here. She rode off. คือเดี๋ยวนะกีบม้ามันอยู่อย่างนี้ แต่ลอยไปทางนู้นเหรอ ผมงง ไปตามรอยหญ้าถางไปโอเค Powder. Herbs. She came this way. Yuriko's horse.
She can't be far. ลงมาแล้วเดินเท้าด้วยMy lord. Yuriko, are you hurt? No. I was just... I got lost. Where were you going? I saw my mother. She waved but kept walking. I had to catch up. I'm bringing you home. No. My mother. I have to make an offering. You do not. Please. For all the times I've done as you asked. Come with me. Let me pay respects to my mother. All right. But don't push yourself. Thank you. My mother would take me on long walks in these hills and teach me about the plants. Maybe that's why you saw her. We're almost there. Cemetery. My family is here. Kazumasa. That night, you brought little Jin to me. When he was so sick after all that time in the forest. We had already lost Lady Sakai. Kazumasa, are you listening? I'm listening. I made him drink that remedy my mother taught me. We sat by his side the whole night. You held my hand. Do you remember? Yes, I remember. That night, I was so scared, so sad for little Jin. But I was so happy. Does that make me a bad person? No. When he recovered, when you taught me how to ride, the day we rode to the onsen, the sunset was red and full. That was... That was what? the best day of my life. It's dark, Kazumasa.
Tell me what you see. There's the temple in Kushi. You can see the pagoda. Every new year, I pray there for you and little Jin and my family. Jin is lucky you take such good care of him. I can see all the way to Yarikawa. I remember the war, a tragedy for all the clans. Castle Kaneda. I wish you weren't there so often. Why do you say that? You have many responsibilities. I am grateful for the time we share, but I always want more. Now tell me what you see. Yuriko? Rest, Yuriko. The strength we need is all around us. The mighty fall at last, to be no more than dust before the wind. Oh. ก็จากไปเรียบร้อยครับนายยูริโกะดูแลพระเอกตั้งแต่เด็กเดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนหมวกนะเพราะว่าหมวกอันนี้มันบังตาผมไม่มันไม่เห็นตาพระเอกในคัตซีนครับน่าเปลี่ยนมากเลยจินเดินหน่อยครับจินโอเคทีนี้ก่อนจบคลิปจะให้ดูตรงนี้มันเอาฟ้าเคลียร์ได้ไหมเนี่ยไหนลองหน่อยดนตรีไม่เอาตาประทับไม่เอาหมวกหน้ากากสภาพแวดล้อมสภาพอากาศนี่สดใสดีกว่าช่วงเวลาเที่ยงเอาแบบใกล้พระอาทิตย์ตกไหมอ่ะอ้าวเวนเดี๋ยวแล้วมันเอาเมนูเมื่อกี้ออกไม่ได้เหรอเนี่ยเอาใหม่ชักดาบอยู่ไม่เอา เรื่องมากกดขวาปึ๊บอ๋อเมื่อกี้กดสามเหลี่ยมซ่อนได้เผื่อใครอยากได้สกรีนช็อตดีๆครับฟึบไกลเกินอันนี้แล้วกันผมว่าอันนี้สวยกว่าแล้วก็เปลี่ยนเวลาให้อีกอันโอเคก็ถึงเวลาอันดีครับไว้เจอกัน